អសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នារបៀបបាទធ្វើខ្នាតបាទឆ្លើយតបទៅនឹងខមមិនគ្នាយើងហ្នឹងគឺគាត់សួរបាទឬក៏ខមមិនមកដើម្បីឲ្យខ្ញុំជួយបង្ហាញសំណួរមានច្រើនប៉ុន្តែគឺខ្ញុំឆ្លើយអត់ទាន់បាទមួយថ្ងៃគឺខ្ញុំអាចបានធ្វើតែវីដេអូមួយឬក៏ពីរទេអញ្ចឹងសំណួរខ្លះគឺខ្ញុំអត់ទាន់បានធ្វើប៉ុន្តែនៅតែធ្វើនឹងគាត់ថាវាយឺតតិចណាបាទខមមិនខ្លះចំគ្នាយើងណាយ៉ាងលឿនក៏លឿនទៅបាទអធិស្ឋានដែលអ្នកដែលមិនទាន់បានឆ្លើយតបទៅវិញណាបាទហើយជួយไลค์ជួយแชร์ផងហើយសង្ឃឹមថាបើសិនគ្មានការខ្វះខាតអីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួយខមមិនមកក្នុងនៃស្ថាបនាណាមិនថាជា channel របស់ខ្ញុំឬក៏ channel ណាទេយើងគួរតែព្យាយាមបើសិនយើងមើលទៅមានការខ្វះខាតអីគឺយើងប្រើពាក្យឬក៏ comment ហ្នឹងឲ្យវាលក្ខណៈជាស្ថាបនាអញ្ចឹងវាល្អទាំងអស់គ្នាបាទគឺសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាយល់ហើយខ្ញុំនឹងព្យាយាមឆ្លើយទៅតាមសំណពរអ្នកទាំងអស់គ្នាគាត់ថាពេលវេលាដែលឆ្លើយហ្នឹងវាបាទវាមិនមែនដូចយើងឆ្លើយតាមមាត់ទេណាព្រោះអានេះគឺត្រូវការធ្វើវីដេអូអញ្ចឹងពេលខ្លះវាយឺតបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញរបៀបដាក់ខ្នាតគាត់សួរបាទគាត់សួរសំណួរហ្នឹងគឺគាត់ចង់ធ្វើជាបាទ banner ដាក់លើហៅថា Facebook profile ហើយនឹង page ហើយ YouTube ឬក៏Telegram បាទ LINE ហើយអធិស្ឋានដែរ LINE គឺខ្ញុំមិនដែរប្រើទេខ្ញុំអត់ធ្លាប់ប្រើសោះតែម្ដងអញ្ចឹងសំបីតែខ្នាតក៏ខ្ញុំមិនដឹងបើខ្ញុំមិនដែរប្រើផងអញ្ចឹងអត់បានដឹងដល់ខ្នាតទេចំពោះបណ្ដាញសង្គមផ្សេងៗទៀតគឺខ្ញុំបាទដឹងខ្នាតប៉ុន្តែក៏ខ្ញុំមិនមែនអ្នកចេះប្រើបណ្ដាញសង្គមនឹងខ្លាំងអីទេគាត់ថាខ្ញុំយល់ពីវាបាទប្រើវាទៅហើយខ្ញុំនឹងព្យាយាមគឺស្វែងយល់ពីខ្នាតទាំងអស់ហ្នឹងបាទមែនជាទូទៅអ្នកដែលគាត់មិនខាងរៀនផ្នែក design អីចឹងគាត់មិនសូវពីស្វែងយល់ពីខ្នាតទេគឺគាត់ប្រើហើយគាត់ប្រើខ្ញុំថាគាត់ប្រើឬបានខ្លាំងបានល្អជាងខ្ញុំទៀតប៉ុន្តែខ្ញុំទៅរៀនប្រើអញ្ចឹងណាមែនថាប្រើវាប្រើបានពី3ឆ្នាំដែរតែវាថា Facebook អីហ្នឹងគេល្បីយូរហើយខ្ញុំទៅក្រោយទេទៅរៀនប្រើក្រោយហើយ YouTube អីហ្នឹង YouTube ទៅចេះបង្កើត Channel អីតិចតួចទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលខ្ញុំស្រាវជ្រាវប្រើហ្នឹងគឺខ្ញុំស្រាវជ្រាវទាំងខ្នាតទាំងអីបាទមិនគាត់តែប្រើទេគឺស្វែងយល់ពីកម្មវិធីហ្នឹងតែម្ដងបាទឥឡូវគឺយើងចាប់ដើមតែម្ដងទៅកុំឲ្យខាតពេលឥឡូវគឺយើងចាប់ដើមពី YouTube មុនខ្ញុំរៀបចំហើយអីនេះគឺខ្ញុំនឹងបើកបាទអានេះគឺដោយសារខ្ញុំបានសេវវាធ្វើហើយអញ្ចឹងណាខ្ញុំអាចបើកឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលតែម្ដងនេះគឺជាបាទឥឡូវខ្ញុំសូមបិទអានេះបាទកុំឲ្យបាទបើសិនមកអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ design បាទជា banner ដាក់ទៅលើបណ្ដាញសង្គមមួយឈ្មោះថា YouTube បាទ YouTube អញ្ចឹងខ្នាតនៅក្នុង YouTube គឺវាមានច្រើនបាទបែរថាក្នុងគេថា banner នឹងមួយណាវាត្រូវការឲ្យយើងគិតពីតើយើងចង់ឲ្យវាបង្ហាញទៅលើឧបករណ៍ណាមួយឃើញដូចរូបដែលខ្ញុំកំពុងដាក់បង្ហាញនេះគឺពណ៌ខុសៗគ្នានេះគឺតំណាងនៃការបង្ហាញខុសៗគ្នាបាទមួយផ្ទាំងទាំងមូលនេះគឺទំហំរបស់វាគឺបាទ2560គុណនឹង1440បាទ
mày thấy vì chỉ còn mỗi sinh nhật pe để dưỡng design cứ bữa sinh là dưỡng chọn ở pe để dưỡng chọn mưa tụ tu người ta du và YouTube đứng tam tụ tu nhưng việc bằng hai nhập pin vậy mà pin nhưng cứ sinh nhật chỉ còn đã lừa tụ tu mày thấy pe để dưỡng chụp YouTube đứng tam giải tụ tu mưa tam giải tụ tu chỉ Netflix ấy yo. Mà vì ví dụ máu cứ việc mà bình đẳng giống mê tha bữa sau này dân chọn ở bằng hai bài nó cứ dân trời design mà tiếng phần đăng đàm đòn hay từng hôm khát bảo vì cứ cực chì pixel dân mình cực chì mét xong thì mét milimet thì cái bên tay dân của cực chì milimet xong thì mét bán này cái bên tay của thái dân dân ở vô bà cứ ắt vô pi à mét tới chia pixel lần bình chẳng á nè kim chẳng gì tha ui ho tha trong YouTube nưng bơ sân là dương chọn ở pin cái con tụ tu cứ dương trâu prà 2000 bà 560 pixel cùng nưng 1440 nưng pixel cái kịch chi pixel bà miên này tha pê đe mẹ thơ sê cam thì bần đài nưng cứ kì chỉ tôi tới lơ website giống cứ kịp phải chỉ pixel giống kịp phải chỉ pixel giống bữa sau này giống kịp phải giống tụm hôm phần năng này khi nhầm số mà chết này này tụm hôm phần năng bà này cứ đập bốn sai sập này bà bởi kịp phải phần năng bởi giống vô tha à năng smile năng song thì mai và phần mán giống ai bay phải chỉ song thì mai bàn và là giống kịp về mình trở này kịp tới chân giống tại sao pixel lớn của dương ở đài riêng và bờ sông thì mét tại bờ mình đài như cùng những cái kịch chỉ sông thì mét rồi còn milimet cái phép tha pi pon milimet chẳng những vậy milimet tử và tại đó cái phép pixel dương đã chỉ milimet milimet lưu ta được dương đằng và dương đằng tha pixel phần nắng với sao mà milimet miền đôi nhà kia gì ông lê chẳng ấy ủa đó kinh dễ xuống đấy, cái kinh dễ chọn lấy hello chẳng từ, bà dân lutra đại dân đăng tha hello nó cứ bởi vì không ai hay tha xuống đấy, dân dân chào từ xuống đấy cứ việt trời khnì ấy, bà việt trời khnì chẳng ấy dân anh gì hello của mán xuống đây của mán cứ bị nâng việt trời được khnì qua tha tá bây tha xuống đây được khnì tá sầm khán khi đập bàn ọt nọ chẳng ấy, bà hơi hạt nát đấy cứ biết đôi khi chẳng mình này tha kê cực chỉ pixel bữa sau này dương đăng tha ui tho nhom vậy ui tho lấy sù cho ui tho tha kê phép tha 100 pixel chẳng bởi dương đăng tha 100 pixel nó xem năng đập xong thì mát chẳng dương vay tập đập xong thì mát với xem năng 100 pixel này vay 100 pixel với xem năng đập xong thì mát đấy thế nhé vì chẳng á này xong khán qua là dương vô lệ bên đấy gọi là bờ sân là dương đi xa hành chấn dương cũng kích chỉ milimet cũng ơi bà kích khả nát nhẹ nhàng dương phở chỉ pixel đôi bọc kê dân ngón tử vài tam bọc kê dân ngón vi sùa nè bà dân bờ sân là dương chân bà đi xa hành cứ dương thở thua thông dân ạ mập tiền thông dân làm bay pê đề kê mưa tam tù tú ở khơi mập tiền thông bà đọc bê kì mưa tam cùng tờ nì cùng tờ nì lại nì nhé kì mưa tam cùng tờ cứ dừng trời bà đói bà viết cứ phân dù mùi nâng à tu đài tay cập bù bà mày tha cập bù bền nâng cứ ta buồn rồi mà phải bày thì cập bù phía nè bà nì à bò hò mẹ nhầm nàng bò hò mày tha pi nâng tư là hô đò khá nì nhé chẳng mẹ thấy dân đi dàn cứ mập tèng nắng pi cả hôm khang đi là hô đo khang đi bà nhom ui từ hò nhom vô anh em muối hay nhom vô xó mà vay á bà cái lô nè khang đi chụp bà chẳng nhom vay ở về chẳng má bà bò nắng mượt khứ như vậy bà mớ bà nhom đầu bò sần là bỏ máy mong ta và bỏ máy về mưa khơi ngõ hải và nè ui tôi ho ra nhóm vay bản năng
nè nhom nhom thưa cái ca bản năng mền mền dừng cùi vai à so tặng ngon chẳng ai mền tha cái ca bản năng nhom bị chẹt mền ấy tha nơi quê để dừng thưa cái ca rồi cô vai à so bản năng à mập tèng năng à dừng bài tha vi tăng pin đi là hồ đó chồng nì dân bờ sân là kê mưa tam PC ở đây thì cứ mình hai cái ai mưa tăng vì năng lâu đọt chọc nè nè PC nè rưu cô TV cứ mưa bán tặng ọ bà nè bàn tay dân mưa TV cực bù viết bà nè cực bù viết và nè cực bù tiêu về dân đàn năng bà khờn tay bà dân đàn trẻ ọt khờn đi nè bê thì dân mưa nè khăn ông công tớ mê thay dân bạc website mưa tam công tớ à so đang bắt đây rêu ca nghe để dân design nó cứ bắt đây thể hiện này vô mà đã được cầu cứ đã chom cả đào lần nhé bà đã chom cả đào bà dân thử đam bên này bên này bàn mưa khơi bên này bàn nhé lừa ní lên bàn này lên khơi nhảy bà ní bàn nhé giờ tới thầm khăn ăn bên này cứ mưa khơi nhảy bà dân mini tha dân design bên này cứ ai mưa khơi nhảy bà mưa tam là dạ ấy kế tụ tú hồi cổ PC dương à thông thông dương nắng cứ mơ khởi cho bậc bây giờ lọt đi vinh nè nè à giờ lọt bòi dùng tìm mình tablet dân NP là dương mơ tam dạ tu sắp tablet bà rưu cổ ấy cái iPad bà tablet rưu cổ iPad đó nha cứ biết bằng hai tay trâm đi tì bằng hai trâm tay bọp tây mê như thế, nè, bọp tây mê nhỉ, bài thả bì tây mê như thế màu khẳng này. Nhưng nếu bì đa dương design lừa trẻ, bởi sân là nẹ mơ nâng khăn ông iPad được cái tablet mê thả còn mơ đánh ở xó ấy, đánh mà cả nắp này hay nè, mơ ở khơi nhỉ mà cả nắp này. Bà, ủ to nhóm cù ấy mùi giờ mà bằng về. Nè, mê này thả lại nít đánh. Bà, cái lại nâng đánh cứ mơ ở khơi nhé. Bà đạch mượt khơi tí, lại nắng. Hai khang ní cô đạch đài, nế, cứ đạch được khỉa. Nhưng cục bì. Làm bây giờ chụp bà. Nế, mình này tha bờ sân là kì mưa tam này dạ. Tablet, nế, tablet nế, tablet nế, mà tablet. Nế, khăn át vía. Thực bà đòi bà vía nâng cứ tà đâm bây hà phía ám tê. Cập bố đôi khỉa, ở đây tê cập bố. Bà. Nhưng khi bà sân là dân design mà em nâng nếu bây giờ mơ lưu tablet khi viết đạch kìa, đạch là xo nâng á bà, mẹ ta xo rụp ấy cả đời ao từ dân design phát biển nâng cứ đạch dây mượt khơi nhỉ nế nhưng dân thử kịch lừa nâng môi tiệt bà sân nẹ mơ cứ mơ tam để dạ tu sắp mình bà tu sắp dân là tội tối nâng bà rưu cô cùng tờ tội tội nhỉ nhầm đã tha mini PC rưu cô phone bà tu sắp bà tệ tông tu sắp khơi nhé tự tân bỏ vía ao bằng hai đa là bằng này hề nhầm YouTube á bà nâng bỏ YouTube nhân viết mà nâng bà nhầm nhỉ bà bỏ tu sắp cứ bằng năng ạ nế chân khích đại tiệt đấy à so những bắt mà cả đại tiệt đấy bắt chọn ở hết khơi nhỉ bà mở toán này nè bà cứ bài mình này ảnh dẫn là so đài nơi khang khang ní bà bắt là so nơi khang ní bắt ở rưu cổ rụp nè ưu tố hoa dân đạo rụp ạ nè à có hôm hôm đâm nàng thả rụp cho ưu tố hoa kinh kia này bê đi dù tức bạch này mê thà vì sao mà đừng băng bắt chăng ấy nè nhầm tìa cọp ở đây mà nè băng bắt chân nhắn ấy dân ọt khơi như thằng ơ bờ sân cái mưa tam tụ sạp nè bà dân thử thưa mệt bà cứ nơi bê để dân đi sáng dân trơ kết đầy ơ tha đầm bay ở kia mưa khơi nơi quay đây dân chân ở kia bằng hai ơi bằng hai cái khơi sầm khăn chân cứ dân trơ đi sáng nơi khăn ông đồng vùng bỏ tù sạp mình tặng ơ nhé đi sáng tới hay sao và mán cứ dân đặt ấy xem kia này tới bê cũng ơi tự tê bê bờ tự tê bê nơi bê để kia mưa ta mà dạ ấy ghế bà tam dạ tủ tu hư cô PC thông thông chẳng vì vi là nè à kín kín này vi là nè nhầm độ này chênh mà nè nè à kín kín này vi ăn miên ấy á vi là tê chẳng á bà chẳng dương đi sáng đài
ប៉ុន្តែយើងគិតថាបើសិនតែគេបែរថាដាក់អ្វីដែលបើគេមើលទូរស័ព្ទទៅគឺបាត់ក៏បាត់ទៅអត់ឃើញក៏អត់ឃើញទៅសំខាន់នេះអាក្នុងនេះនេះអាពណ៌មួយរៀងអីនេះអាពណ៌មួយដូចពណ៌បៃតងស្អាតតិចនេះបាទអាហ្នឹងមកថាយើងធ្វើម៉េច design ចូលនៅក្នុងហ្នឹងចន្លោះហ្នឹងបាទអាគៀនដែលយើង design ឲ្យໄວដែលឲ្យថាមើលទៅមានទៅកុំឧទាហរណ៍លេខតិចដាក់ទូលេខទូរស័ព្ទសំខាន់ណាស់ឃើញទេលេខទូរស័ព្ទតាមមកដាក់គៀននេះបាទឬក៏គៀននេះអញ្ចឹងនៅពេលដែលគេមើលក្នុងទូរស័ព្ទអត់ឃើញទេបាទបាំងបាត់ហើយអាស័យដ្ឋានឯហ្នឹងអញ្ចឹងយើងដឹងថាអាទាំងអស់ហ្នឹងសុទ្ធតែសំខាន់ឲ្យគេឃើញអញ្ចឹងយើងមកដាក់ក្នុងប្លោះនេះក្នុងចន្លោះក្នុងនេះណាចន្លោះក្នុងហ្នឹងទើបបានអាចមើលទាំងអស់បាទគាត់ថាពេលដែលមើលក្នុង PC ឃើញកន្លែងនេះវាលអត់ស្ូវមានអីស្អាតអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែបើមើលទូរស័ព្ទគឺមកពេញប៉ុណ្ណឹងណាបាទមកពេញប៉ុណ្ណឹងគឺអ្វីដែលយើង design គឺវាឃើញទាំងអស់ល្អអញ្ចឹងហ្មងណាបាទអញ្ចឹងហ្នឹងហើយសង្ឃឹមថាយល់បាទអញ្ចឹងខ្ញុំបិទវាខ្ញុំទៅយកមួយទៀត YouTube ហើយនៅនេះបាទ Facebook បាទខ្ញុំបើក Facebook មកបាទនេះគឺជាខ្នាតរបស់ Facebook បើសិនតែយើងចង់ដាក់ Facebook profile ណាអា banner លើ Facebook profile គឺយើងប្រើទំហំរបស់វាបាទទំហំសរុបរបស់វាគឺ850បាទ51ហើយកម្ពស់របស់វាគឺ314បាទ314ហើយអានេះគឺនេះវាអារូបថតហ៎អារូប logo យើងហ៎អាហ្នឹងអា profile វារូប logo ទូចមួយអាហ្នឹងខ្នាតរបស់វានេះប៉ុន្តែខ្នាតនេះគឺយើងអាចដាក់ធ្វើម៉េចឲ្យបាន4ជ្រុងបែបហ្នឹងណានេះរៀងជ្រុងអញ្ចឹងណានេះនេះបាទនេះរៀង4ជ្រុងអញ្ចឹងយើងដាក់4ជ្រុងអញ្ចឹងមកទោះបីយើងយកធំជាងហ្នឹងក៏វាអត់បញ្ហាដែរដូចប៉ុន្តែធ្វើម៉េចឲ្យបានលេខប៉ិនគ្នា4ជ្រុងណាបាទដូចបកគេដាក់ម៉ាន168បាទអញ្ចឹងយើងចង់ដាក់500ក៏បានដែរតែធ្វើម៉េចឲ្យខាងនឹង500អានេះ500ដែរគឺដើម្បីឲ្យវារៀងច្បាស់តិចចឹងណាបាទតែរៀងវាត្រូវ4ជ្រុងចឹងណាបាទហើយដល់ពេលអានេះគឺអត់ទេយើងអាចលើសតិចតួចបានដាក់ធំលើសហ្នឹងគឺបាំងអស់ហើយមិនថាយើង design អីក៏វាលឹបទៅក្នុងនេះអស់ហើយណាបាទដូចមានន័យថាដូចបើសិនតែយើងធ្វើឲ្យវាលើសហ្នឹងដែលអេក្រង់យើងវាមានតែប៉ុណ្ណេះនេះបាទកពស់ប៉ុណ្ណេះនេះដល់យើងលើសពីហ្នឹងវានឹងអាលើសហ្នឹងវាទៅលឹបប៉ាត់យើងមើលអត់ឃើញទេបាទអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវដឹងខ្នាតវាប៉ុណ្្នឹងឯងហើយចំពោះ resolution វាបាទឥឡូវគឺខ្ញុំបើកឲ្យមើល resolution គឺនេះខ្ញុំចូលតាមនេះនៅពេលដែលយើងបង្កើតក្រដាស់ណានេះយើងយកជា pixel ណាបាទនេះយើងបង្កើតក្រដាស់យើងយកជា pixel យើងកត់លេខនឹងទុកទៅយើងបង្កើតក្រដាស់មកយើងយកជា pixel ហេតុអីបានយើងអត់យកសង់ទីម៉ែត្រមីលីម៉ែត្រដោយសារមកវិញយើងវាអត់ពិបាកគិតលេខតើប្រហែលសង់ទីម៉ែត្រប្រហែល pixel ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងយក pixel តាមគេហ្មងទៅតាមអ្នកដែលសេ website គេគិតជា pixel បន្ទាប់មកទៀតគឺ resolution pixel inch ណាហើយយើងត្រូវបាទប្រើតែចន្លោះពី72មក96ទេ resolution យើងអត់អាចប្រើធំជាងនឹងទេហើយតូចជាងនឹងវាអត់ច្បាស់បាទពីមុនស្តង់ដារមកវាគឺ72តែឥឡូវអាចប្រើដល់96មេថាមានរូបខ្លះគឺវាថតមកគឺវាបានដល់96អញ្ចឹងណាបាទតែគេថាបើចំរបស់វាគឺ72ហ្នឹងហើយបាទអានេះក្រោយទេវាអាចប៉ុន្តែយើងប្រើ resolution ធំគឺវាច្បាស់ល្អបាទប៉ុន្តែបើធំពេកបែរថាកម្មវិធីនោះវាអត់ទាន់បាទបណ្ដាញសង្គមហ្នឹងណា
vì ở toàn thời ca resolution thông bà cứ biết thời convert bao nhiêu ngày nhưng thua ai rút bao nhiêu lên mà vậy nhỉ nhưng cứ dân trời buông phát cay một mùi nâng bà bên này chất sắp đó cay một mùi dân trời pra tập phần năng tỷ hay à lửa này cứ khăn nạt bên này dân bà ca cả đá mà à sân khâm tha nẹ xu nhóm nâng cốt quật chế bà ca cả đá hay bà ca cả đá dân dân pixel mà hay vay phần năng ạ nè vay hà muối cấp bố bay đập bốn hay do cài một mũi được rồi chặt sập pi phải sập ấy nâng man bà chờ lo nâng ấy bà có mọi lừa nâng bà nâng ấy miền tập anh nâng tiền nâng cứ tiện tông nâng bà profile á bà profile design lừa đạm lừa phục profile bà hè này rụt thọt này ở tại hiện buôn trung chẳng cứ ban này dương dương phở bảy hồi ấy có ban trăm rồi có ban này mà chờ đập ấy mà rồi học bảy chẳng tệ nè lại đằng ấy dương ai phở đó phải làm hồi ban hay đủ sân cứ chật sập pi rồi có pet sub rồi có cài bộ mũi đằng oh tầm cài bộ mũi á còn phở lừa nâng viên nâng convert lừa nâng có bị áo này bàn tay viên nâng convert tài liệu quân được hiệp bao nhiêu ngày nhé à cam thì u đó là dương upload từ YouTube từ lớp cứ vi convert và vi từ lẹ cầm resolution năng chẳng vi năng từ lẹ máu tập cả na vi convert cứ vi từ lẹ rụp bao dưỡng vi ai thua ở sự xa rồi nhé và chẳng nhom ba mũi tiệt và Facebook page và này page và này Facebook page không tha mờ nó mờ toán bà này cứ từ đại lễ nè anh ấy khóc nè nè muốn nó cứ đập buồn anh ấy đập pì anh ấy muốn hà môi anh ấy mập hay nè Facebook hay bắt tay anh ấy để dừng do profile do banner bỏ profile của bạn do màu phở tầm môi của bạn này khóc nè tịt túi anh ấy thì nè bà hay là dừng đang tháp pì dừng đi sáng cũng đã đo kín kín đi pì design là so rồi có rút hiệp ấy rút ban từ kia nâng mà ta so đầm bê cái khớ chồng từ kiên kiên về ở phần năng máu bà này nhé bà anh ấy cứ chỉ khăn nạt bà nhóm xuống mà chật tình bà dương bà ca cả đá máu cứ thở ở phần năng nhé mê tha từ từng vía bây giờ mà thấy hay bày đọc pì nhé bà nè cái lô ớt chụp bạc ấy nhầm bạc cả ở mưa mùi nè giờ chỉ pixel và anh ấy nhầm bạc cả YouTube một lần á và bấy mà thấy bà pixel hay anh ấy cứ bấy đọc pí rồi có bấy đọc buồn nâng bà nè hay cái này nè cái nhé giờ chất sập pí rồi có cao bà mùi bà rồi cô bài sập ấy nhưng bây giờ lo bị chết sập đi được cái bộ môi giờ lo nằng cứ ở phở lừa nâng tế hay cồm khổm nâng khổm nâng lên cho bà hai bà lừa nâng vì cho bà hai đã dừng mưa nó khẳng kẻ nơi p đã dừng upload cho nó bàn tay nhưng cùng nóng cứ việc convert của khó tăng đa bảo vệ resolution vậy bà chẳng thua miền phành hà hay cửa lỡ cứ dừng vô ở chỉ bị từ nhé bà nâng ngày anh đang cứ bàn năng nhé sân khâm tha dốt nhóm môi tiệt bà cứ tẹo tương nâng đã cho Instagram bà Instagram chứ ngay ấy Telegram bà Instagram nhóm một đại phở phóng Telegram bà Telegram cứ tùm hôm mà vía bà nhóm một bàn cọp nấy dân nhóm cho này hơi mưa nè bà tùm hôm mà vía cứ dân trâu đi sáng nè nè cứ chỉ pixel bà mà pon buồn rồi nâng mà pon bay rồi nhé mày là dừng kịch chưa phịch xé là hay điều sân viết cứ bằng niệm bà hai p để dừng đi sang mình ha thơ mách cùng oi bà nghe lừa ní ai cho oi bàn bằng này bàn nè công oi hay là ní công oi kỵ chân p mày là thơ mách kliệt tình tình mất nè công oi kỵ p bà để nén khát bản năng đập đã tới biển đành tí tí chứ đành tình tình nhé bà cứ dân mê hai do khát bản năng máu đoàn tia cái lô lươn bên mưa toàn này này cái nhé mưa do khát bản năng hỏi dân đi ra anh tử tại quả là chám cứ cùng mọi đạo kỵ kỵ chế bê đàn này kỵ chăng bê chứ này bà
nơi xa này cứ rút về nhóm phơ nó mẹ đầm râu telegram ấy đó bây giờ nhóm thử cài về rất về hiện chẳng à nghe bà được cài thử khnạt telegram á hay điều sân này bà phần tay à nắng telegram nó cứ snap lừa ập tì thông để dương mưa ai bay mi sẹt mà nè bờ sân này dương mưa tới lừa à khang kiên viên ý vì bắt đây nè thử bờ trong ai khơi nhà xó này thử là xó nó khất một hồn bà thử của nóng nè mê tha này khang nóng viên bằng hai bà phần ní nâng bà bè cả đà phần ní thế nè nè bà bằng hai là phần nâng đi nè bà dân việc bắt chờ nè bà nâng ảnh chân miên tập văn năng tế bà không ta trả lời từ hay khi nhọt bán đi xa nhảy tế vì vì dù nhưng có là bán trả lời khăn nạp nế là không ta trời nâng ở vầy để quạt tròn xuống hay đôi chìa và tọn tích quạt xuống đôi chìa thư poster bà poster cứ phía chân cứ thư tầm A4 lang từ A4 A3 chẳng á chạp bị A4 bà poster bờ brochure ấy trên A4 dân tư nhé bà phi trên bàn tay à sai lơ khi cầm măng này thì bà phân gọi phi trên cứ A4 thì thử bọt để dân này bà khá là tàu chỉ năng thích đài bà thì bờ poster chấp bị A4 lang tư bà cứ bà hai bộ bên đã tam lời xa thiên là năng ọt ọt bà khá tế bố à sài lừa tế chuẩn cái trang mà tôi thông bần nà mà mẹt bì mẹt bọc mẹt ấy chăng ta